Baibal chung i tam cem kan kan theihmi hi capo si rua tiah ka ruah. A palh zong kan palh kho men. Ha? Capo tam nan thi lo. Nang nangmah zawn ahcun a si lo man ah keimah ka hmuh ning ahcun Laimi nih tampi thawngṭha kan chimmi hi suimilam pakhat kan chim ah hin capo hi a tam deuh ko rua tiah ka ruah hrimhrim nihin ni tiang ahcun. Zeiruangah capo hi kan chim lengmang tiah cun suimilam pakhat tal cu chim awk si timi thluak kha kan ngei phungchimtu kha. Bawipa nih zing ka dir tikah suimilam zeidah ka chim hau? Suimilam pakhat si lo hmanh ah minute 45 ka duh ka chim hau timi idea ka ngei i Pathian bia kha le ṭha tein ka rel ti lo. Pathian bia kha le ka theimi um lo tikah suimilam pakhat dengmang kha duh zong duh lo khan chim ve hau ca khan Pathian bia chim awk ka hngalh lo tikah a sa ṭhu hau. Ar te kong maw, vok te kong maw, aa tah kong maw, caan a dihnak khan caan ah pan a hauh ve caah pulpit cung i tam cemi kan theih i kan chimmi si rua te ka ruahmi cu capo hi a si rua. Tui capo hi kan do ngai, atu hi duhsa tein a tla thluahmah cang. Sinain cu hlan ah cun Bible ca kha thawknak ah kan rel i kan rel dih le cang te zeidah kan chim cun vawlei bia lawng capo ṭhanchonak vawlei thil lawng te hi kan chimmi hi a si rua ti ka ruah. Khamnak kong kan chim zongah capo, cun pennak kong kan chim zongah capo, zei kong kan chim zongah zei he lai tuai peng le cun Lai phungchim tluk i capo a tammi phungchim vawlei cung miphun nan hmang lo. Nan nih cu nan van ṭha Mirang ram ah khua nan ra sa Mirang holh nan thiam i Mirang sermon va ngai u law annih cu a tlawm ngaingai lai. A caan caan tete kaa khat hnih te nihnak an vun telh sen tel lai. Kannih cu kan sermon i cheu thum i cheu hnih hi tahchunhnak le capo ngaih nuam lo te si. Mi lung a rawk kho taktak. Zeicahtiah cun Bible biatak kha kan kheu ve lo tikah le minute 45 kha dir ve a hauh ṭung tikah I have to say something. Minute 45 chung kha zeidah pakhat khat kha ka chim ve hau. Cu tikah cuticun kan caan hman ding a si ti hi nan sinah chim ka duh i capo hi tam cem kan theihmi si rua tiah ka ruah. A pahnihnak hi tam cem kan theihmi cu tuahnak hi si rua tiah ka ruah. Laimi sermon i a tam cemmi cu tuahnak lawng ti si. Cun vawleicung Khrihfa i a fel lo cemmi hi Laimi Khrihfa kan si fawn. Kan kuak zuk le kan khaini le kan tikol le kan sikan ngeih lo le tuahnak kan hei chim ṭun ning hi ai kaih lo taktak mi kan si. Tuah kan hei ti ning thil ṭha tuah, cu tuah, na tuah hau, Pathian lung na ton a hau tiah tuahnak kan in cawnpiak tuk ṭung hna ning le tuahnak hi kan va der ning le Laimi tluk i mah le mah ai velmi Hakha rau le nanmah pawl nan i vel dih le nan i vel lo cun ka vel bak sala. Zeicah an i vel cio nanmah pawl kha Laimi le Laimi kan i thuah. Ma cu khoi ka inn an ṭin cun khaan va cam ṭheo lai. An pa le pawl kha ka kut lawng in ka kai lai maw ti thawhlawm khawlmi fale zong tampi an um. Pastor fale zong tampi an um lai ma kha. Ma cucu Chin Yota nih le zan zanlei sang paoh ahcun i ṭhuat. Ma cucu zei Khrihfa kan si. Khi tluk kan sifak nain kan sual ning khi rum deuh usila kan mai taktak lai. Kan pum a fatmi zong hi Pathian ram ṭha taktak. Kan pum hi Mirang bantukin rak ngan selaw mi kan khiah dih hna lai. Mi kan pum a hmete hmanh hi hna kan hnawh si ahcun kan pum hi Pathian nih nganter hram hlah seh. Hi hrawng hra hi si ko usih. Pathian kan theih hlan lo cu mati hin um ko usih. Kan phut. Cucun Mirang bantukin chan chan i tia tia na tum bantuk si usih law mi kan khiah dih hna lai. Atu Laimi a mak taktak si. Ka chim duhmi cu pulpit cungah tuahnak kan chim tuk na ziah hi tluk hin kan fel lo le kan din lomi hi zeidah a si? Something is wrong. A palmi um cu. Zeitik a luaimi um ko ah khi khi ai ai tong lo na thei thiam ma? Zeiruangah pastor nih pek hau tuah hau i dawt awk si kan ti lengmang nain kan i dawt lo ning le kan va fel lo ning hi zeidik a baumi um eh? Cu a baumi te cu nihin ah kan herhmi cu si. Pulpit cungah kan au ve taktak. Sikan kan ngeih a hau e, kan pek hau e, kan i dawt awk si e, dawt awk si, dawt awk si ti zong cu hika dawtnak kong kan theih na timi hi a hmaan ko lai. Asinain ziah dawtnak kong an kan chimh tuk i kan i dawt lonak a ruang hi an chim ning hi a lu le taw hi an let sual maw? Minung hi kan lu le taw kan i leh ahcun lo tlau taktak si. Zeicahtiah cu atu hi zeidah ka dir cun ka ken ka dir i mi hmaan ka si. Ka ken ka dir i mi hmaan ka si nain ka bingtilit i ka um a si cun ka thil hi mei bak kai hruk lai. Mei ning bak hin kai hruk lai. Ka lingtelet i ka ka dir si ahcun nan ka ṭih tuk lai. A ruang cu kai lingtelet ka thil mei ning te bak seh ka sam zong kai zuah hlei lai lo. Sinain ka lingtelet i ka um si ahcun cucu nu a hmaan ti lo. Cucaah cun zeiruangah dah dawtnak kong i pulpit cungin an kan chimh tuk nain reality ah practical ah kan i dawt lo tiah cun zeidik a baumi a um, zeidik kan rak khen lomi te um ti kha chim ka duhmi si. Thil ṭha tuah ding an kan cawnpiak tuk nain thil ṭha kan tuah lonak hi zeidik a baumi kan nganhmi a um i si lai ti hi nan sinah chim ka duh. Hrinṭhannak kong zong cun kan chim lengmang i atu tiang na hrin ṭhan rih lomi hi zeidik a bau i si lai. Pakhat pa na hrin ṭhan cang maw ka ti. Ah, hrin ṭhan kho lo. Kai zuam tuk i hrin ṭhan ka duh tuk i atu tiang bak ka piang thar kho lo tiah ti. Oh, si ngai ta. Na nu le na pa nih an hrin lio ah khan zei na tonpi nak hna maw ka ti. Ka halmi kha a fiang lo. A fiang lo a fian lo sia maw ka fiang dek lo lai ti ka kal ta. Cucaah cun kan nu le kan pa nih kan hrin lio ah zei kan rak bawmh hna lo tluk in thlarau in hrin ṭhannak kan co khawh nak hnga ding ca kannih ṭuanvo kan ngeih lo kha ai hngalh lo caah ai zuam tuknak ah khan a hrin ṭhan lo nak hna si sual maw? Hrin ṭhannak an kan chimh tuk ko bu kan hrin ṭhan lo nak a ruang hi zeidik a luaimi le kan khen lomi um lai ti hi nan sinah chim ka duhmi cu si. Cucaah pulpit cung i kan chimmi nan theihmi tampi a tam bik i keimah nih ka hmuhmi cu capo si ruang tiah ka ruah. A pahnihnak cu tuahnak a si tiin ka hmuh keimah nih. Cun tlawmcem tuahnak hi tam taktak kan chim. A vun changtu cu zeidah kan chim tiah cun capo hi a tam bik si, a pahnihnak ah tuahnak a tam bik a si. Tlawmte kan chimmi cu Pathian dawtnak hi tlawm ngaingai kan chim rua tiah ka ruah. Sinain Pathian dawtnak kan chim hmanh ah hin kan chim ning hi zeitindah kan chim cun fiang in kan khet hrim lo Pathian dawtnak hi. Pathian dawtnak hin kan chim ko nain Pathian dawtnak kan pemh lonak a ruang cu Pathian nih a lak in a kan dawt ti lung ah kan fiang lo. A lak i dawt ti cu zeidah a si ti hi kan fiang lo. Cu pinah a lak i a kan dawt hi zei ruangah dah a si ti kan fian lomi ruangah hin dawtnak an kan chimh tuk ko bu i dawtnak kan fian lonak le dawtnak kan ngeih lonak hi a si ti hi tuchun tuzaan ah hin biahmaisa chim ka duh i cucaah tutan ah hin Pathian nih a lak in a kan dawt timi kong hi hmunkhat ah kan ruah hna lai. Cuticun amah dawtnak thei lomi nih a dawtnak kan thei i a thei cangmi hna nih dawtnak cungah hram thukpi kan thlak i Pathian dawtnak theih hi zeidah a si? Pathian dawtnak kan theih tikah zeitindah cu a dawtnak cu kan nun ah a lang i a par awk a si ti hi a donghnak ah phi va chuah te in ka duhmi si. Pathian bia na ngaih tikah hmailei zongah va ngai law minute 45 pastor pakhat silo sile evangelist pakhat nih a chim tikah illustration tahchunhnak a lakmi khi va zumh piak bak. Zei bia dah tang hnga? Voikhat evangelist pa kan biakinn ah crusade kan tuahter i pulpit cung a dir bak hin kan ni colh i ni hram kan i thawk khi a dongh tiang. Zan hnih zan thumnak lebang cu ka ni a chuah tuk caah khan ka kharuh a fak tuk i ka kha kha ka kut le kut ka nuam cu a nuam ngai. Sinain ka lung a chuakmi cu Mizoram i Thangkura timi kha ka lung a chuak. Thangkura cu capo a chim i a capo ah khan cawn awk a um dih zungzal. Lesson an um. Sinain Thangkura nih capo a chim tikah he te an ni nain nih sasawn an ni lo i a capo ah khan cawnpiaknak cu um peng. Asinain Thangkura cu crusade tuah an sawm bal lo. Anih a talent le a tuahmi kha cawnpiaknak dang tete kha si ko i capo in mi nun remh kha ai zuam ve. Asinain cucu nihin thawngṭha chimtu nih hin kan si awk a si maw ti cu ruah a biapi ngaingaimi a si. Baibal kan rel i cu Baibal kan relmi kan vun dirpi i minute 40, 45 suimilam pakhat kan dirpi tikah kan tahchunhnak tete zu ah hin zei vial hi dah Pathian bia ta hnga aw ti ruah hi ruah phu bakmi a si. Nihin ah Laimi nih thawngṭha kan chim tikah a bia bak hi a bia ning tein kalpi a cu caan a phan cang ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Kha a cu lio so a tanglei ah hin Christmas um maw ti in ṭha ngai. Christmas hi Bible chungah um lo i um hrimhrim lomi si RC ro kan comi si. RC nih uar taktakmi si i RC cu kan chuahtak nain kannih Protestant kan si. Protestant nih cu RC sandah a piahmi bu ti si. RC kha sandah kan piah nain an rothi vialte cu kan zal chungah kan i senh dih i kan taktakmi hna pakhat a min lawng khi inn dang kan chuak i a muru vialte kan i chuahpi dih. Christmas hi Bible ah um lo i na hngalh bantukin Jesuh chuahmi hi zeiruangah dah a daih i Bible ah um hnga lo hi ti cu hal a tlakmi si. Pathian nih maw record a tuah kho hnga lo tiah cun record tuah khawh lo si ne ma hlah. Jesuh a chuah hlan hmanh in a chuahnak hmun cun a hringtu nu pawi a si lainak kong a thih te lainak a chuahnak a vui vui a si lainak zeitluk vialte kha kum thongkhat cu tinin a chim khotu Bible le Thiang Thlarau rianṭuannak nih cun Jesuh birthday kong record tuah khawh lo i a um hrimhrim lo. Sinain zeiruangah dah Bible ah Jesuh birthday a um lo tiah cun birthday hi rak um selaw ani nih a kan control lai ti kha Pathian nih a hngalh caah a birthday a chuah ni kha a kan lakpiaknak a ruang a si. A kan lakpiak nain kannih nih a lakpiak kha kan duh ve lo kan bunh ve December 25 kha Christmas tiah kan ti i Lai lei hoi hna nih cun Lai lei hoi hna nih cun December 25 khi an nupi ni ka ti. Christmas inn hin an tuah hnik ah cun ni 25 kherkher tuah khi an nupi ni ah kan cu kan chiah lo ah an ni 25 Christmas tuah hi sullam ngei tuk ah kan ruah cucu hlennak nganpi a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Christmas lawng si loin kum thar Bawipa tho Christmas puai hi Khrihfami nih hin puai pakhat hmanh kan ngei lo. Khrihfami hi puai pakhat hmanh a ngei lomi kan si. Puai kan ngeihmi cu thaizing i Bawipa zanriah nan kan hmanpi laimi lawnglawng hi puai a si. Na ka halmi khat tuk ca ka vun peh lai. Jesuh thawhṭhannak hi Pathian nih calendar i a kan relter tikah thla in a kan relter lo, kum in a kan relter lo i Sabbath ni in a kan relter. Na vun thei thiam lai dah ka ruah. Jesuh hi zeitik ah dah thawh tiah cun November thla di ah ti lo. Cun thongkhat zakua cuka kum di ah ti lo. Zei ti ti Sabbath ni thaizing ah tiah ti. Sabbath ni thaizing ti cu Bawipa tho hi ni zeizat lengmang a dang tinak si. Ni ruk dan lengmang ah Bawipa tho a um. Bawipa tho hi kum khat ah zarh zat dah kan ngeih zarh sawm. Zarh kum khat ah zarh 50 le zarh hnih kan ngei i zarh 50 le zarh hnih hi Bawipa tho si. Kum khat ah Bawipa tho hi voi 50 le voi hnih tuah ding kan simi kha kan zuh i voi khat ah kan ṭhumh. Voi zat ah kan zuh, 50 le voi khat ah kan zuh. Thaizing hi Bawipa tho si. Cu Bawipa tho ahcun zeidah kan tuah awk si? Bawipa zanriah kan hman awk si. Sunglawi tein Bawipa zanriah hmang ding hi thaizing hi si. Khrihfami nih puai kan ngeihmi cu Bawipa tho lawnglawng hi puai kan ngeihmi si. Cucaah puai a ngei lo bik zong kan si i puai a ngei bik zong kan si. Zeiruangah puai a ngei bik kan si ka ti tiah cun niruk dan ah puai a ngeimi kan si caah puai a ngei bik kan si ka tinak si. Puai a ngei lo bik kan si ka tinak cu Bawipa tho lawnglawng hi tuah ding a si caah puai a ngei lo mi kan si ka tinak si. Bawipa tho vial hi Sabbath ni thaizing ah tuah ding tiah Cathiang nih calendar in Bawipa tho hi niruk dan ah a kan rel piak nain kan zuh i voi 50 le voi hnih puai tuah dingmi kha voi khat lawng kan tuah. Puai kan ngeih lo tuk caah a si lomi kan chap. Cu si ko. A ummi kha kan tuah duh lo i a um lomi kha kan chap. Bawipa tho ee, zeitin thlaithar ee, zei kha te ni kan khiahmi vialte hna hi Bible a um lomi lawng te an si ti hi a tawinak in chim kan duh mi si. Mah cun pacang deuh nih vun ka hal law, zeitindah vun ka hal awk si ti cun nannih Khrihfabu tah zeitindah nan kal tiah hei ka hal law. Mah cun ai kaih ngai ngai hna nan khatiang kha cun nan ngam ve rua lo e nan ka zaangfah e. Sinain nan ka zaangfah ko bu khan ka van chim lo lo lai. Christmas cu Christmas hi tuah lo ding bak a si. Tuah lo ding ti tikah rawl dumnak te nih bawi Christmas Jesuh chuah ni si ti tuah bak lo ding si. Sinain kan pawngkam vialte kha Khrihfabu kha an tuah dih cikcek caah kan fale kha sazawh le mihngar in um ding khi an si caah kan tuah ve. Kan tuah ve nain Christmas hi phung kan chim cemmi cu Christmas hi Christmas a si lonak kong kha saupi crusade kan tuah i zaangfah te hna a hmaan lo ning kong vanmi nih thawng an thanh ning nih hin Christmas kan hmah ning ai kaih lo ning kong kha a zarh bak in crusade kan tuah hnu ah Christmas kha oh nihin hi Jesuh chuah ni si lo ngakchia rawl dumnak Bawipa biaphuannak ni a si ti fang khan kan lak i pawngkam nih khan an tuah tuk ve tikah mah cun nihin ni tiang cu kan kal ve ti kha kan chim kan zaangfah te hna hi aw na ni cu nan bak ti lo ka ti nan bak ti mai ai ai mo kan ti te ai ai lai le zaangfah khan nan rim lo maw lai le zaangfah kan bak khi zuri pawl khat lak in thlacam pawl na kha zuding pawl zuri pawl an si lai lei contact na ka chim ahcun zaangfah khan pei mi theih thu na kan rak fir cu nungak tlangval vialte i teh i hngalhnak caan pe si cu cucaah kannih cu Laitlang lei ah hin Christmas zan pa hi fak in kan doh i zan lungmuah kan vak lo rawhnak zan a si lungmuah vah lo ding kan ti herh si le upa panga ruk kha inn kip ah thlacamnak kan ngei si kha. Nan i zal kan vak kan ti atu Hakha zan vak le bang cu ka chimmi ngai hmanh law hmailei kum zeimawzat hin zan vah hi an ngol te lai. Zan vak ka hmuh hna ka zaang an fak taktak. Upa lungfim nih nan telpi kho ti hna lo. Ngakchia cincering kha guak ai cehna, guang ai tumna, hla sang ai kawngkawina an si. Zan vah i Pathian a thang a chiat ning hi amah taktak si. Cucaah cun zaangfah hna hi run hmang hrimhrim ti hlah u. Lai le bantuk i US nan an vah si ahcun palek hna maw 911 hna maw an in kawh khanh hna lai an in sum dih ko hna lai. Cucaah cun Zaangfah hna hi Baibal ning zong si lo, vanmi nih zan i thawng an thanh bantukin thawng kan thanh huaha kho ṭung lo i zaangfah hi a hmaan lo bakmi a si ti kha chim ka duh. Christmas zong a hmaan lo. Sinain December ni 25 hi i kum kha a sual fawn lo. December ni 25 nawl i dum kha a sual lo. December ni 25 i Pathian thangṭhat kha a sual lo caah kan tuah. Sinain December ni 25 i minung tampi nan tuahnak cu Jesuh chuahni si kan timi tu kha a si lo zia kha fiang cikcek u selaw khoi maw thlacam rawl dumnak ni kan hung hman a si siah cun cafang cu si awk si ti kha puai kong he pehtlai chim ka duhmi si. A za kho ma? Nak ah langhter ka duhmi cu nihin ah Sabbath nihin ah Bawipa ni hi zeitindah kan hman ti hi langhter a biapi takin ka duhmi si. Nihin ni Bawipa ni hi Lairam i ummi Khrihfabu vialte nih kan duh ning paoh in kan hman i Hi Bawipa ni hi Sunday tiah min kan pek lawng si loin min phunphun kan pek i voikhat cu Hakha Khrihfabu i calendar ka zoh i kum khat chungah special Sunday hi 25 an ngei. Special Sunday an ti i Special Sunday hi zarh 20 le zarh nga an ngei i cu an Special Sunday cu ka thluak ah tang tawk ka vun chim siah cun ZBC Sunday, MIT Sunday, Youth Sunday, Women Sunday, Youth Sunday, an vun ti lengmang Jetson Sunday, Carson Sunday, Laura Sunday, Father's Day, Mother's Day, an vun ti a donghnak ah cun Cultural Sunday an vun ti a donghnak ah Ecology Sunday ti an ti ciammam i zarhkhat kum khat chungah Sunday Bawipa ni hi zarh 50 hrawng kan ngei i Laitlang ah kum za a kalmi Khrihfabu nih Bawipa ni kum khat chungah 50 kan ngeihmi hi zarh 20 le zarh nga in zarh 30 tiang kan fir cang. Laitlang ah Khrihfabu hi kum za a kal rih siah cun kum za chungah ni 25 kan fir a si siah cun a tangmi kum za Laitlang ah Khrihfabu a kal rih siah cun kum 100 chungah zarh 20 le zarh nga kan fir rih bak a si siah cun Bawipa ni biakinn i kan rak rat tikah Jesuh nih ni a ngei ti lai lo i kan pale ni ah ai cang lai, kan nule ni ah ai cang lai, mino ni ah ai cang lai, Sunday school ni ah ai cang lai. Nihin Bawipa ni i amah a le piuh ding le amah thangṭhat ding ah hin kanmah le kanmah tu a le kan i piuh lai i kanmah le kanmah tu kan i fak lai i kan i lawmhpi lai ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Laitlang ah mak ngaingai i Carson Sunday, Jason Sunday kan ti i Jason hi nung selaw a ning zong a zak taktak hnga i a ngaih zong a chia taktak hnga i zei ruangah dah Jesuh thawh ni cu Jason a salpa ni ah cun nan bunh a ti lai i zei ruangah dah Jesuh upat ding ai ah hin a salpa missionary menmen Judson hi a kong nan ceih tawn i keimah upat ni ah nan hman tiah Judson hi thlan in tho sehlaw a ngaih maw chia deuh hnga maw, a ning dik a zak deuh hnga. Pathian minung hna, aho min hmanh hi nihin Bawipa ni ah a sa ṭhu in thlen a ngah bak lomi si. Jesuh cu thihnak le thlan a kan teipiaktu kan captain a si caah nihin ni hi amah ni lawnglawng a si. Amah lawnglawng hi a le kan piuh ding a si. Nihin ni ah hin amah kong lawnglawng kan chim ding a si ti hi fian a cu cang rua tiah ka ruah. Kan va i thaw i Carson Sunday kan ti i Carson le Laura cu hla kan phuah hna i Carson luruh le mitthli kan ti i hla kan phuah hna kha a caan ahcun a awm tawk zong cu a si ve ko nain Jesuh nak nakin kan mitthli a luantertu hna hi Carson luruh le Laura mitthli hna an si hi lawh cu a lo ngai nain a sin naisai lomi a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Carson Sunday kan timi hi Carson nung selaw a ning maw zak deuh hnga maw a ngaih dik a chia deuh hnga? Youth Sunday kan hei ti rih. Kanmah youth maw nihin ni ah tho nan i thawh i Mother's Day nan ti. Nihin ni hi nu le pa upat ni ma si? Nihin ah na nu ma tho, na pa dah tho? Nihin ni cu Jesuh thihnak le thlan a thawh ni si nan hngal lo maw? Zei nan vai i thawh Mother's Day nan ti, nu le pa upatnak ni si kan ti hna hi a lo taktak mi a lo nan Bible ah pakhat hmanh um lo mi si. Nu le pa upatnak cu kan inn chung tang ah pei kan nu le kan pa cu kan upat hna lai cu. Nihin ni hi a ho nu upat ni zong si lo, a ho pa pangpar oih ni zong si lo, a ho nu pangpar ton ni zong si lo. Nihin ni hi thihnak le thlan in a thomi Jesuh kan ralbawi captain a lepiu ni le upat pek ni si. Thi oi ding ah hohmanh nihin ni ah kan ngei lo. Nihin ni thi kan oi hnga ding mi le a le kan pio hnga ding mi hi thihnak le thlan in a thomi Jesuh lawnglawng a si hi ziah na fian cang lo? Nan vai thori i cultural Sunday nan ti cu Laitlang ah a zual ning ca mak taktak. Zeitik hmanh ah hlasak i pei beng duh lomi pawl kha cultural Sunday ah cun Lai thuam an i thuam ciammam i siaki he paren he ping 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 an ti. Cultural Sunday ah cun thlarau dang an ngei i pulpit cung i a lamtertu kha Jesuh dawtnak si loin kan culture, kan Lai phung thil lonak a lam fang min si. Kha lam kha zeitinak lam hmanh si lo, an ti sawsawh khi si. Nihin ni hi zeitindah cultural Laimi phun kan umtu le kan cawlcangh thing ding ni ah na hman ngam e? Siasal biak a si hi zia na hngalh cang lo? Hlan lio ah cun siasal hi yotu an rak ser i biak a si tawn nain Israel mi hna nih cawfa an ser i an biak nain nihin ni ah cawfa ser cu Satan nih cawfa ka ser ahcun a paw ṭin tuk a si i an theih lai a ti caah siasal a ser ti lo pei tiah siasal si ti loin a pungsan ah phunphun an thlen i nihin ni siasal biak ning hi Bible na zoh lengmang lo ahcun siasal ka bia rua ti na hngalh lo lio ah hin siasal tang peng ah kunmi na si lai hi cah kan duh taktak mi hna si. Bible in a run zoh lengmang lai i Bible na run zoh lengmang lo ahcun mifim pakhat a chuah ah step pakhat an tlaupi lai i mifim pakhat a dang a chuah step pakhat an tlaupi lai i mifim tam deuhdeuh kan ngei poah ah Bible in hla deuhdeuh in kan pial lai. Bible ah run kir lengmang ti hi thapek kan duhmi si. Ningzak taktak si. Kanmah peng kong ka chim siah cun, kanmah Zokhua peng mi peng hrawnghrang kong ka chim siah cun, kanmah kan peng hrawnghrang i kan pu le kan pa le kha an min kan hei bunh ve rih hna cu. Kan pu le mi peng i kan pu le kan pa hmaipah tu pawl kha an min kan hei bunh rih hna. An fale cu kan tha nuam em em. Oh, Jesuh thih ni hna i kan pa le min hna vun bunh i Sunday vun thlen cu tuk a sum taktak. Tu le fa tal nih hin Pathian bia hngalh ahcun khamh awk thil ah ka ruahmi si. Keimah mi peng ah ṭha tein rian rak ṭuan ning law ka pa zong hi Sunday min pu tu ah rak hmang hna lai so hngalh lo si. Nuntum Sunday ti zong an rak tuah sual ko hnga. Atu tu cu nuntum Sunday ti cu an tuah ti lai ti cu ka ruat lo i. Upa deuh deuh tar deuh paoh kha Sunday an puh dih hna i caan saupi a kal ahcun tar deuh paoh kha Sunday keng tu ah min an bunh dih hna. A poi taktak si. Cozah kalning le biaknak kalning hi ai lo taktak i Kawlram i kan i uk ning le Laitlang i kan biaknak hi ai lo taktak, ai lo ning tete khan hna lai. Kawlram ah Azani neh kan nei. Azani neh ahcun Azani khawngsawng Bu Cho Aung San le a ṭape pawl kha a lepiuh ding si. Cucu a hmaanmi si. Kan ram ca nunnak a liammi Azani khawngsawng le a ṭape pawl kha Azani neh ahcun bawlung kuna kal i an temhinnak le an thihnak kong kha chim i Azani neh ah an dihlak te khan upatnak in a lepiuh ding si Azani neh ahcun. A luancia kum li ah khan Azani ne ah cozah nih wanṭhan vialte kha lephet chian an kalter hna. Zingka te tuhmui ni put i lephet chian an ka le lam ah ka ton hna i zei nan ti lai ka ti. Lephechian ah kan kal lai an ti. Ziah azani nih si lo maw tiah ka ti hna. Aw kan pu le nih kal uan kan ti cang cun Lephechian ah kal hau tiah an ti. Tuhmui fa tete khan i paw te Lephechian an kal i Lephet zong kha va thlo huaha lo khan Lephet pawng an va i chok i inn lei ah an rak tlung ṭhan. A sullam cu kan cozah nih khan azani khawngsawng pawl kha a lepioh a duh hna lo caah a lepioh ni ah khan Lephet chian ah a kalter hna. Cu bantuk satal bak cun Laimi nih Pathian kan biak i nihin ni Jesuh ni hi lephet ni ah kan ti. Lephet chian lephet chian kal ni sermi ecology Sunday ti hi azani ne i lephet chian thlawhter le nihin Bawipa ni ecology Sunday ti hi ai khat bak te si. Ram khawngsawng azani khawngsawng na upat hna lo ahcun rammi ram cozah ṭha si ahcun ram cozah nih hngawng hi hleh ding a si hnga. Nihin ni Bawipa nih amah thangṭhatnak ah a kan chiahpiakmi hi amah ni a si i nihin hi thlarau i kan azani ni a si. Ni nih thlarau kan azani ne a si caah azani ne thlarau lei kan azani ne a si caah azani ne ahcun kan azani khawngsawng a simi Jesuh kha le kan pio i amah kong bak kha kan chim i kan hla zongah Jesuh a si awk si i kan biakmi le kan lawmhmi kan zeizong vialte hi Jesuh a si awk a si. Nihin hi ahohmanh in a sa ṭhu ngah lo. Na nu zong in sa ṭhu hlah. Na pa upat ni zong si lo. Nihin ni hi thingram kong chim ni zong si lo. Thancho kong chim ni zong si lo. Nihin cu Bawipa ni a si. Cinthlak kong chim na duh ahcun cinthlak kong kan herh e. Cinthlak kong chim kan duh ahcun nikhat ni niruk ni ka chim ding si ko. Ni a tampi nihin ni cu thihnak le thlan a kan teipiaktu azani khawngsawng Jesuh a lepiuh ni si. Cucaah biakinn na rat tikah upatnak le hmaizahnak le ṭihzahnak he biakinn ah na ra tawn lai ti hi thazaang fak piin pek kan duhmi hna a si. Nihin ni hi kan azani nih si i pakhat le pakhat i upatnak ah maw hmang citciat sual lai u ci. Pa le zong upat ding si lo, aho pui le pu aho hmanh upat ni a si lo. Nihin cu Jesuh lawng lawng kan upat ni a si hi nan run philh hrimhrim lai lo ti hi Pathian bia nan sinah chim ka duhmi si. Kannih Khrihfabu ahcun zei Sunday hmanh kan nei lo i special Sunday na timi hrimhrim hi a ṭam run thleng cang law special a um lo. Every Sunday is special a si. Special zungzal a si. Nizan nakin nihin hi a special in nihin nakin thaizing ah special special na ti dih hnu ah khin mi min na hei bunh cu mi min na bunh lo ah khin Sunday juju na pa min na bunh ah khin special. Pathian minung hna khakha pei thlarau mitcawt kan timi cu si cu. Ziah ka chim ah fian tuk ṭung pum dih in al awk zong pakhat zong na ka hngal lai lo. Mi zei zong i roih hna law al awk lungwa ka ṭha lai lo. Nan ka al khawh lai lo nak a ruang cu a hmaanmi ka chim caah si. Sinain cu tluk i yuyu te a hmaanmi nan rak hmuh bal lo nak cu nan mit a cawt caah si. Pathian minung hna piangthar hi kan mit au cu. Nihin hi Bawipa ni si. San special Sunday zong so zei Sunday hmanh si lo. Nihin hi Bawipa ni a si. Bawipa nih thihnak le thlan a kan teipiak ni a si hi na run philh lai lo i biakinn na rak rat tik zongah hin thihnak le thlan a ka teipiaktu ka azani khawngsawng don dingah le biak dingah ka kal tiah tuan tein fel mei sei in biakinn na panh khawh nakhnga ding ca nihin hi zei ni na si ti hi na fian a biapi taktak mi si. Azani khawngsawng hmai ah kan ṭhut tik zongah zeitindah kan ṭhut awk si ti kha na philh lai lo khan nih khan an rem dih cekcek ko lai. Azani khawngsawng Jesuh thangṭhatnak ah zeitindah ka ṭhut ka to awk si, zeitindah kai hruk kai ai awk si ti vialte kha kha biathli na pem a si cun na fiang dih cekcek ko lai. Cucun ṭhut cu ṭha lo, khati hruk cu ṭha lo ti a hau lo. Zei ni na si, zei ruangah dah biakinn ah kan rat ti kha na fian ahcun cu vialte hi na caah thil har an si lai lo ti hi na sinah chim ka duhmi a si. Nihin hi kum zakhat Lairam ah Khrihfa bu a kal cang i kum zakhat chungah cun zarh 20 le zarh nga Laimi nih Bawipa ni kan fir. Tu hnu kum za a kal rih siah cun zarh 20 le zarh nga bak kan fir rih lai i Bawipa nih ni pakhat hmanh a ngei ti lai lo. Lairam ah Khrihfabu kum zakhat a kal i kum zakhat a kal ah ni 20 le ni nga ni 30 kan fir. Idea thar a chuah khotu pakhat a rat poah ah Bawipa ni kha kan fir, kan fir. Judson Sunday kan ti ahcun Judson kong pei chim si kha. Judson tuanbia pei chim si kha. Carson Sunday se cun Carson kong pei chim si kha. Ecology kong cu ecology ti cu nu le pa nih nan hngalh lo sual ah thingram kong ti khi dok a si. Nihin Bawipa ni kha dok thingram ni tiah min kan bunh i thingram ngatafuan ru lo ding sakhi kah lo ding kong hi Bawipa ni an chim cu. Zeiruangah dah phat khua ka chim tiah cun phat mi hi nan biapi ngai. Kanmah nih Laitlang ah thawngṭha kan chim tluk tein nanmah zong nih Lai lei ah phone chawn in thawngṭha chim kho nan si caah siaherhnak ngan bia kan chimh hna. Keimah nakin do nanmah nih a lang in Laitlang ah thawngṭha chim khawh si cu. Kanmah hna au lengmang na khan phone te nan vun chawnh hna phaisa kuat lai te bia nan vun cahmi hna kha cu silcumh a lo cu. Nihin ah hin mifim mi hna nih Atu nih tikah tong ta hoa nu. Program a phunphun an chuahpi ko lai. Program a phun phun pui kha cha. Idea. Idea. Method ni biu ha phunphun an chuahpi lai. Tuano ni la phing phing pui kha cha. Sihmanhsehlaw cu method le idea an chuahmi hna cu. E te e tuano a phing phing pui kha bo du. Bible in a rami mon si out of the Bible the city kha cu in a thlai peng lo a si siah cun a tlau peng ko lai. Babu ka te ang pe bo de a le la de ang pe bo de ji bo ha hui de na king khyat kha khalan thoi do na zo ji. Nihin hi Bible nih Bawipa ni tiah ti. Atu ni ha Babu na Bawipa ni a ci. Bawipa ni a timi kha calendar ah Sunday ti an ti. Bawipa ni a ci ko bo kha calendar ka Sunday a ci. Rom dang khatnak chang hlei riat hlei kuang kul na rel siah cun. Rom tang khe tang hola sri tang hola tarian na ria ze. Sertu Pathian kha bia loin. Ratu Pathian bele de. Bawipa nih a sermi thil tu kha sunparnak an pek lai e ti. Bawipa na a ra bo uto kha phue no ang pua pale ja ci. Cucaah nihin hi Bawipa ni ti ko loin. Tu ke tu ze atu ne hang Bawipa ni ci le te. Ni ka ni tiah calendar nih a ti. Khua ni ni ci de calendar nih a ci. Calendar ah ni ka ni a ti caah. Khua ni ni ci de calendar nih a ci ke tu ye. Kanmah nih calendar ah va thleng len hmanh usalaw. Ani na calendar hala ru la usila. Vawlei pumpuluk cu kanmah nih kan control khawh lo caah. La phi pangpi ha ani na a u kho kha ke tu o ze. Calendar ah khan cun Sunday an timi kha va ti ko seh. Calendar ga to Sunday la ci ke asa. Khakha cu kanmah nih kan control kho lo. Ani na au kho kho. A ruang cu vawlei cung pumpuluk i kan i hrawm a haumi thil a si caah. Pote la phi pangpi na a bong ko bo lang bo u to thua ke tu ze. Sunday an timi a hmaan lonak kong kha Khrihfabu chimh i hman lo awk cu a ṭha lo i calendar ah khan Sunday tiah va um ve ko seh. Calendar ga to khachi mo khade Sunday chi mo de la um sa. Sihmanhsehlaw nan Khrihfabu tal hi nan control kho lo maw? Thwa sale mana Khrito bu sa na ni na control kho kho de. Hi nan mah Khrihfabu chung tal ah hin nawl nan ngei lo maw? Na ni na Khrito bu ga ko na hwe kho kho de. Calendar ah Sunday ummi kha. Calendar ga Sunday um bo ha. Nihin ah mifim pawl nih idea an chuah i. Atu ni tika mi ho ana tua no pu kha za. Pa le ni. Pa ni. Nu le ni. No ni. Mino ni. Mino ni. Jason Carson te nan i phaw i. Jason Nanmah Carson Zotung ram zong i upa tar pawl hi nan phawt ve rua hna ka ti. Nani zo tung ah ma pu ha ne bua u ka ci. Nan phawt le phawt lo kha cu interview vun tuah hau lo. E khe kha tora kha ka na ka ho pa na sa. Nan Laimi a ne a ya cun nan phawt ve theo hna lai tiah ka ruah. Laimi a ne de do pung a ne ma mi jo de na ka tua. A hmasa bik ah hodan rak pek tiah cun. Tang khe na hong ma la pua. Hihi Sunday timi ho min dan rak bunh hmasa tiah cun. Sunday ci bo ha hong mi ma sa de la mi te a. Vialte nih kan respect mi Judson. Tong te mia ko na so to a pua bo Judson. Judson Sunday ti cu hodah al ngam lai. Judson Sunday ci lai hong ma ne e ngan ci. Kawlram i a hmasa bik mi missionary. La varang ka ya ma sa te un thua te bo missionary. Laitlang i a hmasa bik mi Carson. Zora la an the te te bo Carson. Judson Sunday, Carson Sunday ti a hmasa bik a rak um mi si. Judson Sunday, Carson Sunday ci wa hmasa te un pe te bo. A vung kar i. E te ke te. Local leader nih khan hmunhma van lak ve. E kha ke te, e kha ci kha te. Lo thua. Hi nanmah Zotung ram i upa pawl zong nih hin Sunday an ngeih ve ṭheo lai. Nani Zotung ram la zema Sunday han ra ma min jo. I phaw dih la law ko hna ngat si. Te pong ne ko do si da na. Kum khat chungah hin Sunday hi 50 le Kong khelong khu Sunday ha. 50 le va um. 50 voi hnih a tlangpi in 50 ai khen lengmang ca 50 ka ti lai. 50 ga ci sa. Nihin ah hin kohhran pakhat i special Sunday ka zoh i. Atu ne taka abu tang khe ka ya special Sunday han ka do ya. 30 hrawng an nei. 30 do hui ya. Jesuh nih hin 50 chungah ni 20 lawng a ngeih cang. Jesuh nih han ning kuin ga la na hui va. Laimi nih Khrihfa kan si kum za si. Zo a ne pacha to la ata na o kong za khe chi za. Kum 100 chungah Jesuh ni kha ni 30 kan fir. Kong za khe long khu ze Jesuh nih ha ni 30 aru bua o. A hnu i kum za kan kal rih siah cun. Mala kong ho za khe bang tia o ze. Pakul te tu hi cu foiten kan fir dih lai. Tang kui bang ka rung ru chi ba ju. Nan ram i pa le pakhat khat kha ni nikhat nan pek hna siah cun. Na rang ka e po a ha ning khe na pua o ze. Nan pastor pa zong run pe ve te o. Na pastor wa balang pua o. Zeicahtiah cun a upa ve te lai. Po te chi ze a kong tan chi sa. Mi anan ta i Khrihfabu ah nan pa hmasa bik pastor a si caah. Hi na thuto bu ga ma sa pastor na hwe o bo thwa ke tu ye. Nikhat cu la ve te ko. Ning khe khana la lo ko bua chi. Amah nih a lak siah cun. Amah nih a lo lan thua ye. A vun changtu pastor nih khan la ve te ko seh. Te ke te aning ke te bua na ma o ba pastor na ma aning ha bua la bua sa. A siah cun ni 20 hi i phaw dih la lo ko hna nga se. Tu te lan thoi ning kui han kar ane ko ba chiu tu. Nikhat kha ani ni salai nikhat kha ani ni salai i phaw dih hna usalaw. Ning khe ha ani ni ani ni chi te pong ne ko sila. Nihin bantuk Bawipa ni kan timi hi minung thangṭhat ni ah hmang ko hna ngat a si. Atu ni tuka buai pon ni pi pi ha tong to phue pua no la ma o si. Ziah zarh 30 lawng cu na fir a kong khu lai ba la. Po te 30 ka lia ka ru o te na. Ziah 30 na lak cang hnu cun pakul te cu la di la lo ko hen. Po te 30 do na lo ba bo to tang kui ma ka ru lo bia te na. A tang mi te pe si ko cu. Hong la bo kho de. Na hnok lo maw? Na hnok khu de. A kum yu lai ba la. Tapang lo ko te na. Cucaah cun Pathian minung hna Satan hi zer tukin Khrihfabu a lut cu. Tu ke tu ye Satan ha ma ra thia ru la de Khrito bu ga le te. Bible ah ralrin te na kal lo a si siah cun. Babu ka ze ralrin te na tia khalan thwa ze. Ai phunphun Satan nih khan a luhpi. Satan a tua no a phin phin te kha chi ja. Biakinn chungah Jesuh nih sunparnak a co lonak hnga ding ca idea phunphun a luhpimi lak i lam pakhat a si. Be in ka hi Jesuh phue a te khano la a phin phin de Satan ang le no bo na thua. Kawlram ah Azani ne kan ngei. Varang ka ya ayani ni a hue o. Azani ne ahcun Azani khong song lawng a lepiu ding si. Azani ning ka kha Azani khong song a lepiu ni. Bu Cho Aung San le a tape pawl kha a lepiu ti a lepiu ding si. Bu Cho Aung San de a tape a kha a lepiu lam bo ni. A le na piu du lo ahcun. A le na piu ru khu ze. A le na piu ding hrimhrim si. A le piu ha he la bo. Sihmanhsehlaw a luan cia kum zeimawzat ah khan. Tike tu ye a lue va bo a kong tika kha. Azani ne ah khan lephet chian ah an kalter hna. Azani ne ka kha lephet chiang ka la la tia kha. Lam ah ka ton hna i. Lampi ka he ka tong ko ya. Zeidah nan ti lai ka ti. Ko mana chi chio ka chi ya. Lephet chian ah kan kal lai. Lephet chian la ka te chi chia. Ni Azani ne salo maw ka ti. Ko te atu ni Azani ne thua kha de ka chi ya. Kan pu le lephet chian tua ban ti lephet chian ah kan kal an ti. Khalang khala te ola an cha ya hong ka te. Lephet chian ah cun va kal i. Lephet chian ka lang la te ya. Zeidah va tuah te cun kuak an va zu. Pom la chi ya ma zu la zu a. An rak ṭin ṭhan. Te ka te ma zu zu ka te bang ki ya. Ram pakhat le biaknak hi hnu hmai in a kal ṭimi si. Tu ke tu ze kha chi kha te na nu la ma la de tia. Na vun theih thiam lai dah te ka ruah. Hwe te tha thia dua. Nihin Bawipa ni hi kan Azani ne si. Atu ni tika Bawipa ni Azani ne nan thua. Kawlram i Azani ne ni khat kan ngeihmi khi. Varang ka ya ayani ne ning khe me a hwe o bo ha. Keimah min zong in thlen phung si lo. Ka ka min de ma ru la khu thua khu. Nangmah min zong in a sa thu phung si lo. Na na min de ma sa tho la ya. Azani khong song kan ngeihmi hna ni si. Azani khong song a hwe o bo ni. Nihin hi kan Azani khong song Jesuh ni si. အတူနေဟအာနေအာဇာနေအခန်းဆောင်ပေါ်ယေရှုနေ Ma chu ma na min chun na hei thlen. အဲတူအဲတူတဲ့နမင်းတဲ့နရူရူ Na hei dir. နထဒံ Pangpar chan vai in pek. ပေါ်ပေါ်အပူ Na mitthli chu na hei thlak. နမီဖီနဖူကူ Nan pa na ngaih cha si ma kha kha. နာပေါ်နငါပေါ်လခခဲခ Nan pa thi mi kha na va ngai na mitthli thlak thlarau zong salo ma kha kha. နာပေါ်အချီနေဟိုနငါပေါ်ခဲကမွေစော်ရလောနော်ထွာခု Nan pa kha khi thai sana rian a tuan e. နာပေါ်ခါထဆန်ကရလယ Ui ni hin chu Father Day si. အတူနေ the Father's Day နင်ထွာ Na bau hi ka chel bak lo. အနာနန်ခရနအောင်ဘွားခရကခ A န် si ခို si ခု kho na kin khon rak la lo. အထွာခိုနော်တဲ့အခွင်လလ Father Day sa li mun khat te um ti lo chu ka chel bak lo ti phone nan sak na. Father say တဲ့နင်ကအီနာပန်ခလအောင်ခလဲတဲ့တော့ကခန် Nupi ခို le ခန ni vun ချီယိ som changa chun chut chat kan hung tlung e. ခတဲ့အဇူအနတပန်ချီပါဒီဝါခဲမတဲ့အရန်စကိုယ Kan i tam kan i tam e biak ina kan ra. အတန်အတန်ကိုယဘေလန်ထွာ Father Day si pa le pawl ni pum mi hi. Father's Day နင်ကပေါ်အနပုံကိုတေခါ Pathian biak rua si loin ပချာဘေလန်ဘောထွာလေတဲ့ Jesuh sunparnak chu duh ah lam hla pin khon a lam in si. ယေရှုဖူအဲပှနော်လွာခလန်လာဆောရဝတဲ့နာထွာဘောနထွာ Zei ruangah dah biakinn ah na rat tiah cun ပေါ်ကလန်ပေါ်ခလန်မဘေလန်နာထွာကြည့်စေ nangmah upat hnik ni a si caah pei khon na lak ko cu. နမောဖူအဲပှနေလာတဲ့နတမကဲတူခေါနာထွာ Jesuh biak ruah na rat ṭung lo. ယေရှုဘခလန်နာထွာတဲ့ Jesuh kha na thawh i ယေရှုခနထောယ nangmah rumro sau tuk kan in biak cang. နာတော့အစာကဘတူပါ Nang tu zang cu vun ṭum ta law. နာအတူတူလာရောင်ရူလာ Pa le pawl nih na ṭhutnak in chang ve u sih. အဲတကယ်တကယ်နေပေါ်အနနေနေရခကလူအတူ Cucu pei na tuahmi si hi. အဲတဲ့ခနရူနော်ထွာခတာ Na tuksum lo maw? အဲတဲ့တဲ့ဟဲတဲ့တူတူ Na lungrung fim cang seh. နလုံဟောစာ Run tuah ti hlah u. လက်ချနာပါအို Na run ngaih khawh bik kha zeitin na run tuah lai tiah cun ပေါ်တဲ့မနချီချီချီရဲ့ pa le ca thlacamnak kan ngei lai na ti lai. ပေါ်ဟာလာဆောဆန်ကရပချီနချီချီ Bawipa kan thangṭhatnak program chungah khan ဘွေပေါ်ဖွေအဘွားနော် program လုံးခုခဲ pa le vialte ca thla nan cam lai. ပေါ်ဟာလာဆောဆန်ပေါ်စီ Cun nu le vialte ca thla nan cam နဝ lai. ဟာလာဆောဆန်ပေါ်စီ Cun zarh dang ah fale ca thla nan cam lai. အဲတကယ်တဲ့တော့ဟာလာ Cu a si ko cu ta. တူအဲခေါဟွန်ထွာ Zeitindah Bawipa ni cu pa le ni tiah na ti? ပေါ်တဲ့မဘွေပေါ်နေပီပီပေါ် Nangmah နေ ma နချီ thihnak na thlan cun na tho. Ha? Nangmah nih ma thihnak na thlan cun na kan tei piak. နာနဲ့တချီနော်ကတဲ့နာတာပါ Bawipa ni ahcun nai ṭamh nai ṭamh in na va dir kha. ဘွေပေါ်နေပီပီကနတာနတာကိုရတဲ့နထဒ Tuksum le haza in. အဲခချီမခတဲ့ Cucu a thei kho ti lai lo. ခချီမပါခ Kha. Cucaah cun Pathian bia ka chim kha si. ပချာဘွဲနကဟိုဘွဲအို Asinain Pathian bia hi zapi nih cun a ngaih lawng kan ngaih i. ထွာစနေမပချာဘွဲဟာဇာပီနငါကလနငါအို A tuah taktak hi cu run tuah duh hlah u. ဇီလံဘောတတင်လောကလံဘောတလောကနာအို Nan ṭhang sual lai. ဟဲနာလေထုံကြရ A ngaih nan hei ngaih kha a za ko. ဟောနငါအိုဘောမခဖဲဇော He ka theih bal. ကကထားဘွဲပေါ် Ah, chimmi kha good idea si. ဟာအဟိုဘောခဟွေပေါ် Makha tiang khan rung hmun ko u. အဲခချီမခတဲ့နာငါလငါ A ခါ dang ကို zong tung pawl zong makha cio khan si ko. ပေါ်နလောကိုတတငါဘောဇောတုံ Cun အမ nanmah zong thu thu san san um kha a hau tuk theng lo. နာနေမခချီတဲ့အထူဆလာအောင်ဘောခဟိုခု Diတိုင်းပဲဆက်သွားပါ။ ခချီမခတဲ့ပွဲလက်တဲ့အို။